A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc. Aengx caux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Maiv gunv ndau wuov meih mbuo benx dongh sienx nyei mienh fai maiv gaengh sienx nyei mienh, dongh ih hnoi duqv benx daauh nzunc dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx nor, yaac fih hnangv nyei zorqv yie taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie Jiem En orqc, maaih qangx caux jienv mbuo yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih yietc norm leiz-baaix se mienh muoz-doic longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc kang jiex kang, yietc hnoi jiex hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix se Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei fuqv nzie jienv mbuo nyei ziangh maengc orqc, bun mbuo haih jiex duqv mingh. Maiv gunv ih jaax hnoi buangh nyei baengc, mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix ziux goux jienv mbuo haih jiex duqv mingh naaiv kang baengc. Oix zuqc jouh Tin-Hungh yaac kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nqaeqv jienv naaiv kang baengc maiv bun daaih hoic zuqc mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo zuqc buangh naaiv kang baengc, mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh tengx nqaeqv jienv bun mbuo maaih qaqv haih borngz duqv hingh orqc naaiv kang baengc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv aengx hoqc borqv jienv jiex daaih orqc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang, yiem 25 yiemc mingh taux 40 yiemc orqc. Ih hnoi mbuo oix doqc yiem 25 mingh taux 40 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux ndau wuov maiv dorng jaa nyei mienh caux auv-guaav ei Ging-Sou njaaux se hnangv haaix nor. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Ging-Sou daaih caux jienv lomh nzoih doqc orqc. Liuz aqv, se gorngv haaix dauh oix zuqc zoux jienv gong maiv qangx, za'gengh zueiz jienv muangx fai maaih ziangh hoc nor, ndau wuov gunv liouh hnyouv orqc, caux jienv muangx fih hnangv nyei. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc se caux jienv koi daaih lomh nzoih caux jienv doqc orqc. Da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang, 25 mingh taux 40 yiemc. Ih zanc yie gorngv dongh meih mbuo fiev naaic maiv maaih jaa nyei mienh nyei jauv-louc. Yie maiv maaih Ziouv nyei lingc gorngv taux naaiv deix sic, mv baac Ziouv korv-lienh yie, bun yie zoux kaux duqv wuonv nyei mienh ziouc ei yie ganh nyei hnyouv hnamv daaih gorngv. Yiem 26 yiemc gorngv, Yie hnamv daaih laaix ih jaax hnoi nyei kouv naanc, mienh hnangv haaix nor yiem corc oix zuqc hnangv wuov nor yiem gauh longx. Meih maaih auv nyei fai? Maiv dungx guangc meih nyei auv. Maiv gaengh longc auv fai? Maiv dungx gaengh lorz aqv oc. 28. Mv baac meih longc auv nor, meih maiv zeiz baamz zuiz. M'sieqv dorn longc nqox, ninh yaac maiv zeiz baamz zuiz. Mv baac yie oix tengx meih mbuo simv ndutv zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc. Gorx-youz aac, yie nyei eix leiz se dongh naaiv. Baamh gen nyei nyutc zeiv ih zanc maiv ndaauv aqv. Maaih auv nyei mienh oix zuqc yiem hnangv maiv maaih auv nor. Nyiemv nyei mienh oix zuqc yiem hnangv maiv nzauh. Njien-youh nyei mienh oix zuqc hnangv maiv njien-youh nor. Maaih ga'naaiv nyei mienh oix zuqc hnangv ninh mbuo maiv zeiz zoux wuov deix ga'naaiv nyei ziouv. Longc baamh gen nyei ga'naaiv wuov deix oix zuqc maiv dungx bun wuov deix ga'naaiv zorqv nzengc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc yiem jienv naaiv norm baamh gen maiv lauh oix jiex nzengc aqv. Yie maiv oix meih mbuo maaih haaix nyungc guaax hnyouv. Maiv gaengh longc auv nyei mienh kungx jangx zuqc Ziouv nyei gong, oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mv baac maaih jaa nyei mienh kungx jangx zuqc seix zaangc nyei jauv hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc auv nyei hnyouv. Ninh ziouc maaih i diuc jauv baeng jienv ninh nyei hnyouv aqv. Maiv maaih jaa nyei m'sieqv dorn fai sieqv dorn kungx jangx zuqc Ziouv nyei gong, weic zuqc ninh oix liouh liemh sin liemh hnyouv benx nzengc Tin-Hungh nyei. Mv baac zoux auv nyei m'sieqv dorn jangx zuqc seix zaangc nyei jauv hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc nqox. Yie hnangv naaiv nor gorngv se weic tengx meih mbuo, maiv zeiz weic haangh meih mbuo. Yie oix meih mbuo zoux longx zoux horpc, longc nzengc hnyouv fu-sux Ziouv. Se gorngv haaix dauh gorngv ziangh sieqv mv baac haiz ninh zoux maiv horpc bun wuov dauh sieqv, ninh nyei hnyouv ba'laqc hnamv haic, ziouc ndongc haaix oix zuqc zoux yietc diuc haaix nyungc, gunv bun ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux, sueih ninh mbuo gitv huon aqv, ninh mbuo maiv baamz zuiz. Mv baac se gorngv haaix dauh m'jangc dorn liepc dingc hnyouv yaac maiv maaih haaix nyungc aapv ninh, ganh yaac haih gunv duqv ganh, ninh yaac dingc maiv longc ninh gorngv ziangx wuov dauh sieqv, naaiv dauh yaac zoux duqv horpc nyei. Hnangv naaic, haaix dauh gorngv ziangh sieqv yaac za'gengh longc zoux auv, wuov dauh zoux duqv horpc. Mv baac haaix dauh gorngv ziangh sieqv mv baac dingc maiv longc, wuov dauh corc zoux gauh longx. Se gorngv nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, auv maaih dorng jaa nyei leiz ndoh jienv, mv baac nqox daic mi'aqv nor, auv maiv zuqc dorng jaa nyei leiz ndoh aqv. Sueih binc longc haaix dauh zoux nqox yaac duqv, da'faanh sienx Ziouv nyei mienh hnangv. Mv baac ei yie mangc, se gorngv ninh maiv longc nqox nor, ninh gauh maaih njien-youh. Yie yaac hnamv daaih yie maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih Ging-Sou nyei waac. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Meih nyei waac za'gengh zien, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx yie mbuo bieqc hnyouv, haih zorc yie mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei dorngx, haih zorc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo hnamv nyei jauv, yie mbuo nyei ziangh maengc haih doix Ging-Sou nyei waac, haih bun yie mbuo maaih lamh hnamv yaac hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor maaih maengc doix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi tov Singx Lingh ganh tengx yaac korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac haih zorqv Ging-Sou nyei waac dorh daaih hietv jienv yiem ganh nyei hnyouv, dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, zoux torngv-baaih, ziux ganh nyei jauv, ziux ziangh maengc, dorh yie mbuo nyei jauv zoux horpc meih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Tov Singx Lingh gunv jienv yie dongh taan fai zunh Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi, bun buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac gorngv daaih za'gengh benx Ziouv nyei waac haih tengx duqv mienh muoz dongh muangx Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv yaac haih hlo faaux yiem sienx fim, tengx dongh maiv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv sienx Yesu. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh ganh zoux gong, gan jienv Ging-Sou nyei waac oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh benx hnangv jangx Baulo dau jiu-baang nyei mienh, dongh fiev fienx daaih naaic taux Baulo gorngv taux maiv maaih jaa nyei mienh nyei jauv aengx caux auv-guaav nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, cingx daaih fiev yaac porv mengh lengc jeiv bun mbuo benx nyungc zeiv, fai bun mbuo duqv zuotc bun nyungc zeiv bun taux jiu-baang ih jaax hnoi lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo jiu-baang maaih maiv dorng jaa nyei mienh. Mbuo jiu-baang gu'nyuoz yaac maaih auv-guaav. Weic naaiv naaiv deix maiv gaengh dorng jaa nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Auv-guaav nyei mienh yaac fih hnangv, hnangv haaix nor haih yiem dongh hnamv Tin-Hungh nyei auv-guaav yiem jiu-baang gu'nyuoz. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc, gorngv taux dongh Baulo gorngv taux nyei nyungc zeiv, gorngv taux maiv dorng jaa nyei jauv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv hnamv taux naaiv deix jauv nor, weic haaix diuc maiv dorng jaa se gauh longx? Mbuo buatc Baulo nuqv jienv nor, ninh hnamv nyei jauv fai Tin-Hungh bun ninh bieqc hnyouv taux ninh fu-sux Tin-Hungh daaih lauh, ninh nyei ziangh maengc yaac duqv seix daaih camv nyungc. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv taux weic haaix diuc maiv dorng jaa se gauh longx dorng jaa. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv dorng jaa nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix Aa^ndam ndaangc zeiz nyei fai? Tin-Hungh zeix Aa^ndam ganh, mv baac Aa^ndam se maiv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv nzuonx mingh taux Tin Deic Douh, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie nanv cuotv daaih dauh benx dauh mienh, biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc maaih maengc aqv. Tin-Hungh zeix Aa^ndam ndaangc. Liuz nqa'haav Aa^ndam maiv haih yiem, ninh ndoqc, ninh qiemx zuqc doic. Ziouv ziouc bun wuov dauh mienh m'njormh ndo nyei. Yiem Tin Deic Douh da'2 zaang 21 yiemc, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh nyei wuov zanc ninh hnangv nor zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv aengx bun orv ndipc mingh mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn nyei wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn daaih aengx dorh daaih bun m'jangc dorn. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv benx Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh zeix Aa^ndam Ewaa liuz bun ninh benx daan sin mienh. Mv baac weic zuqc Aa^ndam ganh maiv haih benx daan sin mienh, Tin-Hungh cingx daaih zeix Ewaa weic mbienx doic. Weic naaiv, maiv dorng jaa yaac benx Tin-Hungh nyei za'eix. Dorng jaa yaac se Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo maiv maaih ziangh hoc gorngv gauh muonc taux naaiv deix jauv. Mv baac se gorngv mbuo oix hiuv muonc nor, mbuo aengx nzuonx mingh mangc wuov Tin Deic Douh. Liuz mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv nor jiez gorn zeix, samx mangc daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz dongh naaiv Baulo gorngv jangx mbuo doqc liuz naaiv deix Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh se weic bun mbuo fu-sux ninh fai taaih ninh, bun ninh duqv zipv njang-laangc. Weic naaiv cingx daaih Baulo zutv zunv njaaux taux naaiv deix jauv, se weic maiv oix bun Giduc nyei mienh bieqc hnyouv dorngc fai hnamv dorngc naaiv deix jauv. Liuz ninh cingx daaih gorngv weic haaix diuc maiv dorng jaa fai daan sin mienh naaic, ninh gauh longx dorng jaa nyei jauv. Mv zeiz gorngv dorng jaa maiv benx oc, mienh muoz-doic, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Dorng jaa yaac gauh longx weic haaix diuc? Se gorngv hnangv Ging-Sou gorngv, Aa^ndam ninh ndoqc, ninh maiv maaih doic, ninh qiemx zuqc doic, weic naaiv ninh cingx daaih qiemx zuqc dorng jaa. Mv baac ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se dongh naaiv. Mbuo nzuonx daaih yiem Da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang, dorng jaa nyei jauv weic haaix diuc Baulo gorngv weic haaix diuc maiv dorng jaa gauh longx dorng jaa. Yiem 25 mingh taux 35 yiemc, Baulo gorngv nyei wuov gorn-baengx dongh maiv dorng jaa nyei jauv gauh longx maaih i buo biei norm dorngx. Weic haaix diuc Baulo gorngv taux naaic hnangv naaic? Weic zuqc laaix ih jaax hnoi nyei kouv naanc, yiem 26 yiemc. Yie hnamv daaih, laaix ih jaax hnoi nyei kouv naanc, mienh hnangv haaix nor yiem, corc oix zuqc hnangv wuov nor yiem gauh longx. Ih jaax hnoi nyei kouv naanc zoux bun mienh maiv oix dorng jaa, fai ih jaax hnoi nyei kouv naanc zoux bun dorng jaa nyei jauv maiv haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei dorng jaa. Weic naaiv Baulo gorngv taux nyei, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo maiv gaengh dorng jaa nyei mienh, weic kouv naanc nyei jauv, dauh baav daux gaux tov Tin-Hungh, fai dauh baav dingc hnyouv maiv dorng jaa, se zueih wuov laanh mienh yaac ei Tin-Hungh buatc horpc. Yiem 27 gorngv, Meih maaih auv nyei fai? Maiv dungx guangc meih nyei auv. Maiv gaengh longc auv fai? Maiv dungx aengx lorz auv oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou njaaux mbuo nyei eix leiz se dongh naaiv. Se gorngv ih hnoi meih maaih jienv auv, maaih jienv nqox, mbuo maiv horpc zuqc guangc auv guangc nqox. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv dorng jaa liuz oix zuqc longc taux daic, taux jiex seix. Fai se gorngv haaix dauh maiv gaengh maaih eix leiz, maiv gaengh dorng jaa jiex daaih nyei mienh, Baulo sai-diex ninh gorngv nyei jauv, Tin-Hungh gorngv nyei jauv se maiv dungx gaengh lorz oc. Eix leiz bun mbuo maiv zuqc buangh zuqc la'nyauv i hmuangv nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Baulo gorngv taux dongh Tin-Hungh longc ninh. Ei Faa^li^si Mienh haih benx Faa^li^si Mienh nor, oix zuqc maaih jaa. Mv baac benx mingh duqv gorngv dongh ninh fiev naaiv buonv Ging-Sou fai ninh dorng jaa liuz ninh nyei m'sieqv dorn ndortv mingh liuz aeqv, ih zanc ninh se daan sin. Weic naaiv ninh se buatc gorngv taux daan sin nyei ziangh hoc ninh haih fu-sux Tin-Hungh, mv haih la'nyauv, mv zuqc la'nyauv zuqc hmuangv doic nyei jauv fai mv zuqc ndau wuov maaih i diuc hnyouv bun ninh haih nzieqc nzingc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv ninh se daaih hnangv jangx gorngv taux dongh ninh duqv hoqc hiuv daaih nyei jauv. Hnangv ei 25 yiemc ninh gorngv, Mv baac Ziouv korv-lienh yie, bun yie zoux kaux duqv wuonv nyei mienh, ziouc ei yie ganh nyei hnyouv hnamv daaih gorngv, ninh benx yietc dauh dongh kaux duqv wuonv nyei mienh, eix leiz ninh duqv yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh longc ninh zoux nyungc zeiv, ninh mingh liepc jiu-baang, ninh zoux Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh yaac haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Ging-Sou nyei eix leiz se mv zeiz weic bun mbuo hnangv nor bun nqoi fai leih auv leih nqox nyei jauv. Naaiv se weic zuqc ih jaax hnoi nyei kouv naanc maiv dorng jaa gauh longx. Da'nyeic norm hoc-dauh fai da'nyeic norm dorngx dongh bun mbuo hiuv gorngv weic haaix diuc maiv dorng jaa gauh longx dorng jaa. Yiem 28 yiemc, Mv baac meih longc auv nor, meih maiv zeiz baamz zuiz. M'sieqv dorn longc nqox ninh yaac maiv zeiz baamz zuiz. Mv baac yie oix tengx meih mbuo simv ndutv zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc. Weic haaix diuc mbuo maiv dorng jaa gauh longx dorng jaa? Weic zuqc haih simv ndutv zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv zoux auv zoux nqox nyei jauv za'gengh benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei bun gapv huon. Mv baac se gorngv dingc hnyouv gapv huon dorng jaa maaih auv maaih nqox nyei kouv naanc, mbuo oix zuqc fih hnangv, oix zuqc zipv, maiv haih simv duqv ndutv se gorngv mbuo dorng jaa nyei mienh. Se gorngv oix simv ndutv zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc, se oix zuqc haaix nor? Maiv dorng jaa. Naaiv se ninh nyei eix leiz dongh Tin-Hungh duqv gorngv taux nyei jauv. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo mienh maaih ziex dorh mienh dongh maiv ei Ging-Sou nyei leiz, maaih hnyouv oix dorng jaa mv baac maiv zipv dongh auv nqox nyei kouv naanc. Auv nqox nyei kouv naanc se haaix nor? Se haaix nyungc? Se hnangv se gorngv mbuo maaih dorng jaa liuz mbuo maaih fu'jueiv zeiz nyei fai? Mbuo oix zuqc liuc leiz, mbuo zuqc dorh mbuo nyei fu'jueiv hlo, oix zuqc yungz ninh mbuo mingh haaix. Mbuo zuqc hnangv nor, maiv zeiz daanh sin nyei mienh oix zuqc juangc jienv zoux. Meih zuqc zorqv hnyouv daix yie, yie hnyouv daix meih. Maaih ziex nyungc dongh mbuo caux auv zoux nqox nyei mienh oix zuqc juangc jienv zoux nyei jauv. Se gorngv maiv dorng jaa gauh longx weic zuqc haih simv ndutv zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc, weic fu-sux Tin-Hungh, weic taaih Tin-Hungh. Yiem 33 mingh taux 34 yie oix doqc gorngv, mv baac maaih jaa nyei mienh kungx jangx zuqc seix zaangc nyei jauv, hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc auv nyei hnyouv. 34. Ninh ziouc maaih i diuc jauv baeng jienv ninh nyei hnyouv aqv. Maiv maaih jaa nyei m'sieqv dorn fai m'sieqv kungx jangx zuqc Ziouv nyei gong, weic zuqc ninh oix liemh sin liemh hnyouv benx nzengc Tin-Hungh nyei. Mv baac zoux auv nyei m'sieqv dorn jangx zuqc seix zaangc nyei jauv, hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc nqox. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se auv caux nqox oix zuqc hnyouv laanh daix laanh. Auv yaac oix zuqc hnangv haaix nor haih zoux horpc nqox, nqox yaac oix zuqc hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc auv. Cingx daaih hnangv jangx maaih i nyungc baeng jienv yiem ganh nyei hnyouv, yaac oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Da'yietv. Da'nyeic daaih yaac oix zuqc zoux horpc auv fai nqox nyei hnyouv. Weic naaiv cingx daaih hnangv haaix nor, maaih i nyungc hnyouv dongh mbuo oix zuqc liuc leiz, se gorngv mbuo benx dorng jaa nyei mienh. Mv baac naaic se benx dongh Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic dorng jaa liuz maaih jaa dongh fu-sux Tin-Hungh, naaic se benx longx haic nyei ziangh hoc. Maiv maaih jaa nyei m'sieqv dorn fai m'jangc dorn nor, kungx jangx zuqc Ziouv nyei gong, liemh ninh nyei sin hnyouv longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv dingc weic fu-sux Tin-Hungh. Naaiv yaac longx haic nyei gong. Weic naaiv mbuo buatc taux se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix, dauh baav Tin-Hungh bun zingh nyeic benx sin daan mienh fai maiv longc auv, mv baac dauh baav Tin-Hungh bun maaih zingh nyeic oix zuqc maaih hmuangv doic weic fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung maaih camv dauh haengh douh. Maaih dauh haengh douh ninh maiv dorng jaa. Tin-Hungh bun ninh maaih zingh nyeic, maiv dorng jaa, weic ninh fu-sux Tin-Hungh, longc nzengc ninh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Yie mbuo yiem Zingh Maix oc, maaih dauh haengh douh, mbuo heuc Henry oc. Ninh maiv dorng jaa, ninh za'gengh longc ninh nyei maengc fongc horc nzengc maengc bun Tin-Hungh. Yiem mbuo Iu-Mienh nyei nza'hmien benx haengh douh yaac feix orn dorh yaac fih hnangv benx yietc dauh dongh maiv dorng jaa. Mv baac ninh longc ninh nyei nzengc ninh nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh. Ninh maiv guaax hnyouv taux hmuangv doic nyei jauv. Ninh maiv qiemx zuqc hnamv gorngv, Eix, nqox fai auv, weic zuqc ninh mbuo maiv dorng jaa, hnamv hnangv haaix, oix zuqc hnangv haaix nor caux jienv caangh laangh caux jienv dingh. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv se fungx nzengc bun Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih nyei jaa-dingh hnyouv, ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se benx zingh nyeic, yaac benx dongh Tin-Hungh longc. Weic naaiv Baulo sai-diex gorngv nyei eix leiz weic simv ndutv zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc. Weic naaiv nor, maiv dorng jaa se gauh longx dorng jaa. Weic haaix diuc maiv dorng jaa se gauh longx dorng jaa? Yiem 29 taux 31. Gorx-youz aac, yie nyei eix leiz se dongh naaiv. Baamh gen nyei nyutc zeiv ih zanc maiv ndaauv aqv. Baamh gen maiv lauh oix jiex nzengc aqv. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv baamh gen nyei nyutc zeiv oix jiex maiv lauh, weic naaiv mbuo maaih nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyei maengc naaiv oix fu-sux Tin-Hungh, oix longc nzengc hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Cingx daaih maaih dauh baav Tin-Hungh bun zingh nyeic, ninh mbuo dingc hnyouv daaih weic maiv dorng jaa weic fu-sux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo dorng jaa nyei mienh, mbuo mv dungx lorz qangx weic guangc auv guangc nqox liuz gorngv oix fu-sux Tin-Hungh cingx daaih hnangv nor, mv bun auv mv bun nqox daaih la'nyauv. Naaiv se dorngc, naaiv se maiv horpc oc, mienh muoz-doic. Maiv dungx lorz qangx guangc auv guangc nqox liuz gorngv oix mingh fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv hnangv naaic zoux se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, naaic se dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Se gorngv mbuo maaih auv mbuo maaih nqox, mbuo zuqc maaih i hmuangv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, ei Tin-Hungh dorh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maiv haih biaux duqv ndutv zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc, mv baac mbuo lomh nzoih a'hneiv juangc jienv laanh tengx laanh, laanh fu-sux Tin-Hungh, aengx laanh fu-sux laanh, juangc jienv ceix hmuangv doic, aengx bun hmuangv doic fu-sux Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv baamh gen nyei nyutc zeiv maiv lauh aqv. Zeiz nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi, se gorngv mbuo benx maiv dorng jaa nyei mienh, bun mbuo benx dongh maiv dorng jaa nyei mienh fungx nzengc maengc bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo maaih auv maaih nqox nyei mienh, mbuo yaac benx dongh auv nqox juangc jienv fu-sux Tin-Hungh longc ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Da'feix norm dorngx yiem 35 yiemc, yie hnangv naaiv naaic gorngv se weic tengx meih, maiv zeiz hangh meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Tin-Hungh bun Baulo njaaux taux naaiv deix jauv, weic haaix diuc maiv dorng jaa se weic tengx ninh mbuo hnamv duqv zaaih gorngv oix zuqc hnangv haaix fu-sux Tin-Hungh. Yiem 36 mingh taux 37 yiemc, se gorngv haaix dauh gorngv ziangh sieqv liuz, gunv maiv duqv ganh nor, hnangv nor, gunv gitv huonh aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh gorngv ziangh sieqv oix dorng jaa liuz, caux haaix gunv duqv ganh, maiv gaengh taux ziangh hoc, maiv gaengh oix dorng jaa, se Tin-Hungh ganh bun mbuo buatc hnangv haaix. Mv baac longc jienv jiex se maiv zoux dorngc, oix zuqc fioux ganh cing-nzengc. Weic naaiv maiv gunv dorng jaa yaac maiv dorngc, maiv dorng jaa yaac maiv dorngc, se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Ei jienv Ging-Sou nyei waac, mouz deic se weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv setv mueiz yiem 36 mingh taux 40, Baulo aengx gorngv taux auv-guaav nyei jauv. Auv-guaav se gorngv ninh nyei nqox daic mingh, maaih leiz dorng jaa siang duqv, mv baac oix zuqc benx sienx nyei mienh, oix zuqc dorng jaa caux sienx nyei mienh hnangv. Naaiv se benx gorn-ndoqv bun taux ih jaax hnoi jiu-baang nyei mienh. Se gorngv auv-guaav nyei nqox daic liuz, ninh dorng jaa se mv dorngc, mv baac oix zuqc benx dongh sienx Ziouv nyei mienh, maiv haih dorng jaa caux mv sienx nyei mienh oc. Mv baac Baulo gorngv taux nyei eix leiz, se gorngv benx auv-guaav liuz nor, fai nqox-guaav, gauh longx jiex, gauh njien-youh jiex, se maiv dungx dorng jaa hnangv 40 gorngv nor. Mv baac ei yie mangc, se gorngv ninh maiv longc nqox nor, ninh hnangv nor gauh maaih njien-youh. Yie yaac hnamv daaih yiem maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc se gorngv mbuo longc nqox longc auv, mbuo benx auv-guaav fai nqox-guaav liuz, mbuo aengx longc nqox longc auv, mbuo maaih nqox auv nyei leiz aengx gunv jienv mbuo, mbuo aengx oix zuqc hnangv nor simv maiv ndutv zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc. Weic naaiv, mbuo oix zuqc zipv naaic deix jauv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv a'hneiv hnangv naaic, Tin-Hungh yaac koi qangx bun mbuo maaih leiz dorng jaa duqv, mv baac oix zuqc dorng jaa caux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo haiz mbuo duqv buangh deix naaic deix jauv, ziangh hoc yaac taux fatv, baamh gen yaac maiv lauh oix jiex nzengc aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv maiv lauh mbuo nyei maengc mbuo oix longc zengc njiec nyei maengc, benx auv-guaav fai benx nqox-guaav fai, liuz fu-sux Tin-Hungh, haih jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, zoux Ziouv nyei gong, oix maaih njien-youh, mv zuqc buangh zuqc nyauv auv nqox nyei jauv, maiv zuqc qiemx zuqc oix zuqc longc hnamv taux baamh gen hnangv haaix nor zoux bun auv a'hneiv, hnangv haaix nor zoux bun nqox a'hneiv nor, gorngv njien-youh jiex nor, hnangv haaix nor maiv dungx longc. Hnangv Baulo gorngv, ei yie mangc, maiv longc nqox nor, hnangv nor gauh maaih njien-youh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac, benx Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo benx auv-guaav fai nqox-guaav liuz, oix maaih njien-youh nor, maiv dungx longc nqox longc auv nor gauh yaauc. Da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang 40 yiemc hnangv naaic gorngv, weic zuqc benx Tin-Hungh nyei za'eix, dongh bun mbuo benx daan sin mienh, yaac benx Tin-Hungh nyei za'eix, dongh bun mbuo maaih auv maaih nqox. Maiv gunv ih jaax hnoi Meih maiv dorng jaa, meih yaac haih fu-sux Tin-Hungh duqv. Fai meih dorng jaa, meih yaac haih fu-sux Tin-Hungh duqv. Meih benx auv-guaav, meih yaac haih benx auv-guaav dongh fu-sux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, benx nyungc zeiv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc duqv nyei. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Se gorngv yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih maiv dorng jaa nyei mienh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Se gorngv meih benx yietc dauh dongh maiv gaengh dorng jaa, naaiv deix Ging-Sou nyei waac tov Tin-Hungh tengx meih, bun meih hnamv. Se gorngv meih dorng liuz jaa, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih mv dungx lorz qangx weic guangc auv guangc nqox, mv baac daaux nzuonx hnangv haaix nor oix zuqc liuc leiz hmuangv doic fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, tengx yie, bun mbuo haih zuotc jienv Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh heuc meih daaih wuov zanc hnangv haaix nor, benx daan sin mienh fai, benx maaih jaa nyei mienh fai, oix zuqc hnangv wuov nor yiem. Maaih nqox maaih auv, maiv dungx guangc nqox, maiv dungx guangc auv. Daaux nzuonx tengx auv tengx nqox jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh heuc meih daaih, maiv gaengh dorng jaa, haih longc ziangh hoc, haih longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh heuc meih benx maiv dorng jaa nyei mienh, gunv jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, fai jorm hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh, longc meih nyei maengc, longc ziangh hoc weic fu-sux Tin-Hungh, mbuo haih simv ndutv zoux auv zoux nqox nyei kouv naanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv Iu-Mienh. Maiv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, maiv gunv mbuo benx haaix dauh, mv baac Tin-Hungh nyei mouz deic se oix bun mbuo taaih Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, yiem hmuangv doic, yiem jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, lengc jeiv nyei oix daux gaux weic mbuo Iu-Mienh jiu-baang, daux gaux weic dongh maiv gaengh dorng jaa nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo longc ninh mbuo nyei ziangh maengc fu-sux meih, taaih meih, fungx nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh nyei maengc weic zoux meih nyei gong. Dongh dorng jaa liuz nyei mienh, Ziouv aac, tov meih tengx ninh mbuo mv dungx hnamv oix guangc auv guangc nqox, daaux nzuonx laanh tengx laanh, laanh fu-sux laanh, bun laanh nyei maengc haih doix Ging-Sou, yaac haih ei jienv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong fai fu-sux Tin-Hungh, ceix hmuangv doic yaac ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ziouv aac, daux gaux weic auv-guaav nyei mienh fai nqox-guaav nyei mienh, tov Ziouv Tin-Hungh orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo maaih njien-youh baengh orn nyei orn-lorqc yiem Tin-Hungh daaih. Tov Ziouv tengx bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor bun ninh mbuo yiem. Ceix fuqv Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv benx haaix nyungc mienh, bun yie mbuo dauh dauh maaih maengc puix Ziouv heuc daaih yiem jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx korv-lienh mienh lunx mienh dongh gorngv ziangh sieqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih dorng jaa fai gitv huon. Se gorngv ninh mbuo zanv maiv duqv ganh, gunv maiv duqv ganh, maiv dungx bun ninh mbuo zoux dorngc zuiz. Mv baac haaix dauh dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo haih zanv duqv ganh, gunv duqv ganh, maiv zoux dorngc, bun ninh mbuo a'hneiv fungx ninh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun Iu-Mienh nyei jiu-baang dauh dauh mienh haih zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, haih maaih maengc doix jienv Ging-Sou nyei waac. Ceix fuqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ih hnoi hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv caux dongh yiem oc. Baengh orn, aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.